Дийча санна ца вала, этуьйлуш. Дера вала ца вала. Абу иза. ХӀинца и стаг штурмовать веш берг, и хӀун гу бу? Эрсана коьрта. Эрсана коьрта бац, эрсана коьрта. Ему внесло, это, президента протест прекратить военные действия в Чечне. И серьёзно дуй те де? Это серьёзное дело, но во всяком случае, хӀинца решать дина бевр бац уьш. И протест ма йина, вукху указание лур, армина тӀетаӀа царна аьлла. Кхетий? Ицун хуьлу. Дела, да, мукъалахь. Царна ма меттиг чекхна ца долу. Цо хӀума йоккхур ю хӀинца иштта хьажийча, кстати? Йоккху, тухуш хӀума йоккху. Йоккху. ТӀаьхьа йоху хьуна. Йо. Дера йо. Ага. Яц вац, я шо ца асе, точно яц вац. Валади, иди кукрити, ю? Аз юххе хет, хьан тӀе харча. Юрги? Вай, почти, ладуанта. А, хӀинца туьйхьа. Йо, шонгал. Суртахь мича яр? Я человек мирный. Я ахархо, моя оружие килка, лопатка. Шу хӀун бара шу, юртахь чири ора, воху? Один патрон. Один патрон. В любом случае, окей, я помогу. ЦӀентар баьхкинчу хенахь. Аш представить ма беза аш. ТӀом болуш дуьйна, массо а хӀума дӀакхоьхьуш, наха схьакхоьхьуш, чири ора дуьйна. Ши ваша вара шиъ. Хьамзат, Рамзан бохуш. Хьайга доккха дӀахаийта деза гуш ма ду. Постоянно, дине санна йоккха машина тӀехь. Чуть наверное выше, там центровое. Пусть бомбят центровое. Чуть выше, ах, чуть центровое, алили? Муьлхачара туьйна цара хӀинца? Эрсий кӀелахьара, да? Ой, ахьа ира? Гурралц цо кхал бевр бац моьттуш вара ци гӀазкхи. Дуьйрина гӀа дувцучу хенахь бовлаза а Ӏийр бац, шетталц бевр бац кхал долуш. Бовр бу, бовчи вала ца моттара, уьш татбелла иза Ведана богӀур бу. Ведана сехьа йоккхур ю. Уггар тхан надёжный хета меттиг яра хьуна, я? Дуьне дуккхар дуьне. Жимник. О, ойла ара яьлла кхерли. Сан бершло тӀехь яьллера. Бершло мичахь? Ха, сан ши бош тӀе яьллера. А, жимчи, асатгӀайриг вайниг цхьаъ бахна. АсатгӀайри вайниг цхьаъ. Вай массеран надёжно цхьа дӀаловчу цхьа меттигаш хилар дуй? Шен луъу цхьа обстрел вайн хӀулам да доккху герем. Мовла тен ба? Салава. А? Салава. Салава. Мовла ма вара. Боевой стаг. Цо хӀун олу те? Хьо дӀавохуш ву? Ша элиг аьлла вело хьалвохуш. Эццахь яхкараш тӀеетташ мичахь ма дара ма ца хезаш. Иза гӀансолчу ор дара моьтту суна. Эх, жугӀа аьхкенаш барзина лаьа. Оцхьадаш дика Ӏаш бу хьал ца вуьйцу. Муьлхачохь кхоьссар хӀинца? Вада воллус кхин ву хир дац хьуна. Идиша яц хьалилош яг. Яра. Идиша яц. Цига вахьа йоьцу машен цери? Дела, машен ма, я ю. Кхин тӀелгаш яц йоьцуш, ца гира вайшин? О, мо ван веза? Ну, тахана машенаш мер ван оьхуш, хӀумаш. ЖугӀуртахула де дӀа а вирзина, иштта дӀа а вирзина бан, жугӀурт хьакхаьчча. А, бӀаьш йоьцу чу гӀур ву, даккхацера. И бохуш валлар. Вукха дехьа ца бовлийтина бохуш, юха йохуш бархьа. Сайхи валийтина, сайхи дехьа, я. Мел хан? Дер ду кхуза шо кхочуш лаьтташ ма ду хӀинца, 50 шо ду. КӀант ву соьца. Ши валийтар ма вац царна. ДогӀал вахаш. ДогӀал ваьлча вала мега вахаш, цига ваха валар. Ну, бӀаьчуьйту чу. Машен шо ца юрхаш. Йи. Кхо йоху ойла йо йиш. Йо? И ани бала ца кхо вахьа воллучун аьлла. Махьмад вар тахана кхана гӀур ву ша, цо хӀун дийр ду хаьа? Мила Махьмад? Турлай. Турлай. Ну, цо ши етт бугур бу ша аьлла дийцина бахара, хьеле тӀехь хилча, дӀадийр ду-кх цунна. Вайн дӀатесар ма бу ши. ДӀатесар бу хьуна. Я ладно.